að þegar að drottning og forseti gengu fram hjá borhólinni, tók hann sig til og breytti skyndilega áttum, þannig að engu var líkara en að gufustrókurinn gleypti þjóðhöfðingjana. Handan við gufustrókinn blasti sérkennileg náttúrufegur hverasvæðisins í Krýsuvík við gestunum og er næsta víst að þessi sjón verður þeim eftirminnileg úr Íslandsheimsókninni. Það verður eflaust einnig gangan til baka, þar sem karlarnir, hertoginn þar á meðal, létu sig hafa það að vaða í gegnum gufustrókinn og vökna allt hressilega fyrir vikið, á meðan konunum voru útvegað regnhlífar og regnkápur. Það var nokkuð votur hópur en ánægður sem á hádegi yfirgaf Krýsuvík.